Batuk adalah respons alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing dari dalam saluran pernapasan, seperti debu, kuman, atau virus. Namun, jika terjadi berkepanjangan dan disertai keluhan lain, batuk bisa menjadi gejala gangguan pernapasan, mulai dari asma, tuberkulosis, hingga kanker paru-paru. Tenggorokan dan paru-paru normalnya memproduksi sedikit lendir atau dahak yang berfungsi menjaga saluran pernapasan agar tetap lembab. Lendir ini juga berperan melindungi saluran napas dari kuman dan penyebab iritasi, iritan, dengan cara mengeluarkan kuman dan iritan tersebut lewat batuk atau bersin. Batuk yang terjadi sesekali dan cepat mereda umumnya tidak berbahaya. Namun, batuk yang berlangsung selama beberapa minggu atau bahkan berbulan-bulan patut diwaspadai, karena bisa jadi merupakan gejala penyakit yang perlu diobati. Berikut ini rekomendasi obat batuk ampuh tuntas atasi batuk berdahak, kering, dan gatal untuk dewasa. Link obat kami sertakan di link di deskripsi. Activate Plus Expectorant Sirup 60 ml hijau. Pilihan obat batuk berdahak ampuh yang dapat kamu gunakan adalah Activate Plus Expectorant Sirup 60 ml. Obat ini memiliki keunggulan kandungan 3 senyawa yang efektif membantu meredakan batuk berdahak dan pilek. Activate Plus Expectorant merupakan obat yang mengandung triprolidin HCl, pseudoephedrine HCl, dan guaifenesin. Triprolidin sebagai antihistamin berkhasiat meredakan gejala pilek seperti bersin-bersin. Sementara itu, pseudoephedrine sebagai dekongestan untuk meredakan gejala hidung tersumbat. Sedangkan guaifenesin sebagai ekspektoran yang bekerja menurunkan kekentalan lendir dan membantu proses pengeluaran dahak. Activate Plus Expectorant Sirup 60 ml bisa diminum sebelum atau sesudah makan. Bisolvon Extra Sirup 125 ml. Obat batuk berdahak ini mengandung bromiehain HCl dan guaifenesin, yang bekerja sebagai sekretolitik, mukolitik, dan ekspektoran. Fungsinya untuk mempermudah pengeluaran dahak pada pengidap. Dosis penggunaannya sebanyak anak berusia 2-6 tahun, 2,5 ml 3 kali sehari. Anak berusia 6-12 tahun, 5 ml 3 kali sehari. Di atas 12 tahun dan orang dewasa, 10 ml 3 kali sehari. Jika terjadi dalam kasus yang ringan, kamu bisa mengatasi batuk dengan beberapa langkah ini. Kisaran harga Rp96.900 per botol. Sanadril Expectorant Sirup 120 ml. Sanadril Expectorant menjadi rekomendasi obat batuk berdahak selanjutnya. Obat ini dapat meredakan batuk produktif dan berdahak akibat reaksi alergi. Setiap 5 ml sirup mengandung difenhidramin HCl 12,5 mg, amoncel 100 mg, K-guaiacol sulfonate 30 mg, natrium citrate 50 mg, mentol 1 mg. Dosis penggunaannya berdasarkan usia. Anak berusia 6-12 tahun, 5 ml 3-4 kali sehari. Orang dewasa, 10 ml 3-4 kali sehari. Kisaran harga Rp24.100 per botol. OBH Kombi Batuk Berdahak Mentol. Rekomendasi obat batuk berdahak paling ampuh yang pertama adalah OBH Kombi. Obat ini bekerja sebagai ekspektoran yang membantu mengeluarkan dahak. Obat ini mengandung Succus liquiritiae, amonium klorid, dan etanol. Takaran penggunaannya menyesuaikan pada usia. Anak berusia 6-12 tahun, 3 kali sehari, 1 sendok takar berukuran 5 ml. Orang dewasa, 3 kali sehari, 3 sendok takar berukuran 15 ml. Rentang harga Rp18.200 Rp18.300 per botol. Silex Sirup 100 ml. Obat batuk berdahak herbal dengan kandungan ekstrak time, primulae, altaya, drosere, dan bahan-bahan alami lainnya. Tidak hanya batuk berdahak, Silex Sirup bisa digunakan untuk melegakan tenggorokan dan pilek. Untuk aturan pemakaiannya,
Orang dewasa bisa minum sebanyak 1 sendok makan untuk 3-4 kali sehari setelah makan. Sementara anak-anak cukup minum 1 sendok takar 3-4 kali sehari. Jangan lupa untuk kocok dulu obat ini sebelum diminum. Hindari juga untuk mengonsumsi beberapa pantangan makanan dan minuman ini saat batuk berdahak. Rentang harga Rp80.000 Rp87.400 per botol. Rexcough Plus Sirup 60 ml. Obat batuk berdahak paling ampuh ini memiliki kandungan bromycin HCl dan guaifenesin yang berkhasiat untuk mengencerkan dahak. Kamu tidak boleh menggunakan obat ini bersamaan dengan antibiotik. Dosis penggunaannya sebanyak anak berusia 6-12 tahun, 5 ml 3 kali sehari. Orang dewasa, 10 ml 3 kali sehari. Rentang harga Rp22.000 Rp28.200 per botol. Obat batuk Kep Ibu dan Anak Sirup 75 ml. Obat batuk berdahak selanjutnya adalah obat batuk Kep Ibu dan Anak. Obat ini diformulasikan dengan bahan-bahan herbal seperti Bulbus fritillariae chirosae, Folium eriobotrae, Poria, Exocarpium citrus grandis, Rhizoma pinelliae preparatum, Rhizoma zingiberis, dan masih banyak lagi. Obat ini tidak hanya membantu meredakan batuk berdahak, tapi juga dapat melegakan tenggorokan dan memelihara kesehatan paru-paru. Ikuti dosis pemberian berikut, baik anak-anak maupun dewasa. Anak 3-6 tahun, 1/3 sendok takar, 5 ml. 3 kali sehari sesudah makan. Anak 7-12 tahun, 2/3 sendok takar, 10 ml. 3 kali sehari sesudah makan. Anak di atas 12 tahun dan dewasa, 1 sendok takar, 15 ml. 3 kali sehari setelah makan. Obat batuk berdahak ini dapat diminum dengan cara dicampurkan ke air hangat. Kisaran harga Rp32.900 per botol. Jika batuk berdahak tidak mendapat penanganan yang tepat, dapat berkembang menjadi kondisi yang lebih serius, seperti bronkitis atau pneumonia. Batuk yang terus-menerus dan dahak yang tebal tidak hanya menyebabkan ketidaknyamanan, tetapi juga dapat menyulitkan pernapasan dan memfasilitasi pertumbuhan bakteri atau virus, memicu infeksi sekunder. Untuk mencegah hal tersebut, sangat penting untuk menggunakan obat batuk berdahak yang efektif. Pengobatan yang tepat tidak hanya dapat mengurangi keparahan gejala, tetapi juga membantu mengurangi risiko terjadinya komplikasi yang lebih parah.